Oigan, miren que mi primer nevera que me acompañó cuando me independicé se me dañó, entonces tuve que ir a comprar una por aquí. Ya estábamos en el almacén viendo la que iba a comprar. Esta, pues la verdad fue la que me gustó, la estaba viendo por dentro, imaginándome la llena de mercado. Por aquí la estábamos pagando, aquí ya el muchacho no la había traído. Estaba pensando en cómo iba a subir esos 6 pisos, pero bueno, aquí ya lo habíamos logrado. Casito se me sale el alma, aquí la estábamos destapando y bueno, así fue como quedó ubicada en la cocina. Quedó un poquito grande, espero cambiarme de casa y me falta lavarlos. Like si me quieres acompañar a hacer mercado.